Ashucha este tatran con tirchaka. A tatran estanco. A puro itrun. Cebolla, can, jitomate. Ka kawash pica. Antes kanek alimento aunque wingapeco tatran ka san dorito chica ka huchet caballo esa tijera tas que chica ya chahangore ya hini yaman meset por pejana poch je tatran puro ambakiti no tereri is chica huchar tireko hini pure pechecher huchar mander bueno is que ya chahangore ya tas que ya ah salud ma par hini yaman tan kana pochka hini cheran kerana pochka hini cherana stikana poch ich kaya tats kaya